Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 17 Novanm. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan i anons serten mezir pour Sesel kapab sirmont bann difikilte ekonomik e sosyal dan sa peryod difisil COVID-19. I osi anonse ki envestiser pou donn Sesel 100,000 vaksen kont COVID-19 boner lannen prosenn. Disiplin e ranforsi nivo ledikasyon dan bann lekol i de pwen for ki Minis pour responsab pour ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in fer resorti pandan en vizit kot lekol primer e segonder Anse Royale. Dan vizit familyarizasyon kot Departman Transpor Later, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i demann sa departman pour konsider lezot sistenm transpor ki efikas. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir lekonomi pei konman vreman dan mal, sa i akoz sa kriz lasante koze par COVID-19 ki'n fer annan sa kriz ekonomik. Prezidan in osi dir ki gouvernman in konmans diskisyon avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF, pour en progranm ki pou ede stabiliz lekonomi. An zis de trwa mo, les mwan dir zot ki lekonomi Sesel i vreman dan mal. Zafer pa bon. E letan zafer pa bon, nou pa kile. Okontrer, nou pran desizyon e nou bouz devan. Bann eksper pe endike ki kontrer avek o konmansman sa lepidemi, kot nou ti ekspekte nou lekonomi isi Sesel kontrakte par 10.8%, nou ekspekte sa sitiasyon vin pli grav e sa pou tonm 13.5% pour 2020. Me menm sa sif i kapab monte ankor. Nou lendistri touris in vreman ganny bate e nou pou fini lannen avek 73% mwens touris konpare avek 2019. Sa i fer en lenpak direk lo tou bann lezot sekter nou lekonomi, tel ki pri marsandiz, kou transportasyon ek servis an zeneral. Gouvernman pe deza rantre an negosyasyon avek IMF pour asiste nou adres serten size tel ki o nivo det piblik, stabilite dan pri ek kriz balans peyman. En progranm IMF i ava ede pour redonn nou stabilite ekonomik e ankouraz devlopman ekonomik. Sa i ava donn nou sa sipor finansyel ki nou bezwen pour relev nou rezerv forex. Bi imedyat sa progranm avek IMF se pour rebalans nou bidze e alor donn nou en nivo soutenab kot nou det i konsernen. An plis ki sa, i ava ed nou pour restriktir nou bann det. E anvi sitiasyon ekonomik pei, Prezidan in fer serten lanons pour sa ki in dir i priyoritiz depans e asire ki bidze i soutenab. E parey pour napa peyman 13yenm mwan saler, bann benefis lafen lannen pour bann pos konstitisyonnel depi biro Prezidan, bann minis e manm Lasanble Nasyonal, pour napa eleksyon konsey distrik e trwa lanbasad ki pou fermen e lasistans finansyel pour travayer sekter prive ki pou ganny revwar. Gouvernman ki pe deza pey saler dimoun ki dan sekter prive, i trouv li dan en pozisyon enposib pour pey saler 13yenm mwan. Total ki 13yenm mwan lapey pou kout gouvernman dan sa sitiasyon kot nou ete, ti pou ariv, parski pou pey both pour gouvernman e osi pour sekter prive, ti pou ariv en sonm anviron 541 milyon roupi. Malerezman, nou tou nou bezwen partisip dan sa sakrifis. E alor, i avek gran regre ki mon bezwen anonse ki tou bann peyman benefis lafen lannen pour tou bann pozisyon konstitisyonnel, an konmansan par lofis Prezidan, Vis Prezidan, Minis, MNA ek tou lezot pa pou kapab ganny peye sa lannen. Pou napa peyman, pou napa peyman 13yenm mwan dan gouvernman e dan sekter prive, me sa pa defann sekter prive ki anvi donn son travayer en bonus pou donn zot. Tou lamannman legal pou ganny fer par Lofis Attorney Zeneral. Sepandan, sa pa pou aplik pour peyman kontra lafen zot servis. Konman en parti nou zefor pour adres sa size kou lavi, nou pou siport STC pour redwir son kou operasyonnel otan ki posib. Nou pou konmans par transfer batiman hypermarket ki STC pe lwe avek SSI lo STC. Sa deswit pou retir en fardo 13.2 milyon roupi lo STC ki ava ed li pour stabiliz pri bann komodite ki i vann avek lepep Seselwa. Gouvernman Lenn in fini dakor pour fer don pour met bann pano fotovoltaik lo twa batiman hypermarket, ki ava fer ki sa kou elektrisite plis ki 1 milyon roupi par mwan ki STC i peye ozordi, i ava ganny redwir. Alor, sa i ava fer ki STC i ava fer en lekonomi omwen 20 milyon roupi an 2021. E mon pou ensiste ki sa benefis i ganny pase avek bann kliyan pour ki konsomater i ava santi en rediksyon lo pri. E lo kote lasante, Prezidan Ramkalawan in anonse ki en envestiser pou donn Sesel 100,000 vaksen kont COVID-19 an 2021. Prezidan Ramkalawan in dir ki in annan diskisyon avek bann eksper lasante e zot in endike ki sitiasyon COVID-19 pa pou rezoud desito. In lans lapel pour tou dimoun pratik bann bon mezir prevansyon. Mon enplor avek tou dimoun e zot bann letablisman komersyal, alor pour zot obzerv bann lalwa e pratik tou bann gidans pour protez zot kliyan, zot travayer ek zot biznes. Malerezman, mon bezwen ozordi anonse ki bann letablisman ki kontinyelman refiz obzerv lalwa ek regilasyon pou bezwen fer fas avek aksyon sever ki kapab enkli sispansyon zot permi loperasyon. Mon pa ti a kontan ki sa i arive, me malerezman, tro bokou dimoun pa pe pran keksoz o serye. Mon lapel i tre senp. Annou ekoute e met bann regilasyon an pratik. Me Mr Speaker, mon anvi dir, malgre bann move nouvel, mon annan gran plezir pour anonse ki sa gouvernman in fer en kantite travay pandan sa 24 zour. Yer swar, mon'n eksperyans en gran lazwa apre lanons ki en nouvo vaksen ki annan anviron 95% efikasite kont COVID in ganny dekouver par en lakonpannyen ki apel Moderna. Tanperatir ki sa nouvo vaksen i ganny prezerve i bokou mwens ki sa lot. E la sa bon nouvel. En lenvestiser ki anvi reste anonim pour lemoman, in promet pour donn Sesel 100,000 sa vaksen lemoman ki i ganny komersyalize boner an 2021. Lo lapar lepep Seselwa, mon anvi dir li en gro mersi pour son sipor ki donn nou gran lankourazman. Avek en pep ki'n ganny vaksen kont COVID-19, nou lekonomi i ava kapab repran pli vit ki posib e nou lavi i ava repran en serten sans normalite konman bann bon sitwayen. Me antretan, nou bezwen swiv konsey Minister Lasante. E touzour dan domenn lasante, Prezidan in osi anonse ki distrik Baie Lazare e La Digue pou kapab ganny zot nouvo sant lasante atraver de don separe. Nouvo lopital La Digue pou dan en nouvo landrwa obor L'Union Estate e li pou en don sorti kot gouvernman Lemira Arab Ini. Prezidan in osi dir ki gouvernman pe pran bann desizyon ki sitan enportan pou asire ki lekonomi pei i kontinyen sirviv dan sa moman kriz, e la in demann Seselwa pou vin pli serye dan zot travay. In azoute ki etandonnen sitiasyon ekonomik pei, Nwel pa pou parey labitid, me en keksoz ki dimoun i garanti se zot travay. Kan festivite Nwel ek lannen i fini, malgre ki i pou diferan, nou pou kapab retourn dan en lanplwa ki asire. Se sa garanti ki gouvernman pe anmenn devan zot. Gouvernman pe ankouraz tou dimoun pou pran okenn lanplwa ki prezante. Pran li o serye ozordi. Seselwa, mon bann frer ek ser, aret azir konmsi ou annan gran swa, parey petet ou ti annan yer, kot ou ti kit en lanplwa e rantre dan lot. Sa sitiasyon in sanze. Mon espere ki zot in ekout byen Gouverner Labank Santral, Madanm Caroline Abel. Mwan mon ekout li tre byen letan i kontinyen koz avek nou lo sitiasyon ekonomik. Parey mon'n dir pli boner dan mon diskour, nou anvi ranplas travayer etranze avek Seselwa. Alor i kler ki nou travayer Seselwa i bezwen delivre. I bezwen annan en sanzman dan lafason ki nou apros travay. Annou pa zis asize e ganny bann move repitasyon. Non. Mwan mon pe fer en lapel direk avek nou Seselwa, leve, travay, aret regard ou mont, aret regard lorloz, me delivre. Vin pli disiplinen. Pa mank travay pour en wi oubyen en non. Montre plis responsabilite. Lo plizyer repriz, mon'n dir ki travayer Seselwa se en debouryer. Mon repet li ankor ozordi. E la dan sa moman difisil, annou montre ki vreman nou annan sa kouraz ek determinasyon pour debout for pour nou pei ek nou fanmir. I pa moman pour nou esey fer zis sa ki nou anvi. Nou devret vize pour nou vin pli prodiktiv e zwe nou rol pour remet nou lekonomi lo son lipye. Si nou fer sa sakrifis ozordi, moman pou arive dan lavenir kot nou pou ganny sa kouraz ki nou vreman kontan e kot nou trouv nou bokou pli ris, senpleman akoz nou pli determinen ozordi, akoz pandan letan dir, nou pa'n les sa fer nou per, me okontrer in fer nou pli for. Alors, parey en bon atlet, ozordi, annou pas dan sa kriz konmsi nou pe train pour ki letan keksoz i sanze, nou ava kapab mont lo laplenn e vin vreman bann dimoun ki ganny sa gro meday lor. E sa ladres Prezidan Ramkalawan pou repase tanto 9er lo SBC 2. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dir ki serten sa bann pwen ki Prezidan Ramkalawan in aborde dan son diskour ti'n deza ganny aborde par son predeseser. Msye Sebastien Pillay in osi eksprim konsern lo serten mezir ekonomik ki Prezidan Ramkalawan pe pran. I ti pe donn son reaksyon lo diskour ki Prezidan in fek fer devan Lasanble. In en speech ki en pti pe mix. Mon'n vwar komansman in en speech politik, in en speech ki'n bezwen desann apre pour koz lo bann keksoz ki pe pase dan pei. E selman i annan en kantite bann pwen enteresan, kot par egzanp, i bann pwen ki son predeseser ti koz en kantite lo la, ki mon krwar lepep ti'n devret port a latansyon, par egzanp, sa difikilte enorm ki pei pe pas atraver ladan avek COVID, e ki mon krwar pour dir nou pa'n sezi ler Prezidan Faure ti pe dir nou ki vreman sitiasyon pei nou ladan, e akoz nou bezwen sanz bann nou lafason azir, akoz nou ti vwar en kantite Seselwa pe groupe tou le wikenn pandan bann kanpanny politik, malgre ki bann lotorite ti pe dir nou pa devret fer li. In koz bokou lo sa pwen respe, me mon santi pour dir respe i en keksoz ki ou bezwen osi kapab donnen pour ou ganny an retour. So, si nou bezwen, nou le ganny sa respe, fodre nou leaders nou azir dan serten fason. E avek sa lapel ki mon tann li pe dir kot pa anmenn politik dan travay, me parfwa bann dimoun ki pe anmenn sa lapel, fodre zot pa pran lapoz ki zot anpes dimoun annan lopinyon osi. Dimoun i bezwen kapab annan lopinyon. Apre, bann mezir ekonomik ki'n anonse ki pour mwan, i fer mwan en pti pe konsernen. Akoz, par egzanp, ler nou pe koz lo nou pe ganny bann kado avek bann pei, sa bann kado i vin avek ki bann keksoz ki vin avek sa bann kado? Ki bann strings, si ou le, ki vin avek sa bann kado? Petet enn bann keksoz ki nou kapab dir, malgre ki La Digue i bezwen sa lopital, e i annan tou sa bann diskisyon. Pourkwa pa, si sa don ti ava en don ki al direk ver lekonomi pei, pour soutenir lekonomi lo en baz finansyel, olye ki nou pe koz lo sa. I ava en keksoz pour gouvernman determinen. Me lot keksoz ki mon krwar i osi enportan, se ki mon vwar sa i drol, se sa lanons ki nou pou allow lenportasyon veikil, si ou annan ou deviz. Pour mwan, mon ti a santi pour dir pandan sa moman, nou koup lo bann lenportasyon, bann keksoz ki annan pour fer avek bann luxury items, parey veikil ki nou konsidere en luxury item. Me plito gard sa deviz la pour nou konsantre petet lo aste manze pour pei. Alors, pour mwan, i en speech ki montre pour dir petet sa PNQ ki mon ti anmennen semenn pase ti neseser pour, si ou le, fer gouvernman reazir lo kote nou pe ale. Nou'n vwar lanons lo 13enm mwan saler, kot gouvernman i dir pa dan pozisyon pey 13enm mwan saler, e ti enn bann eleman dan kestyon ki mon ti demande. Nou'n vwar lanons lo deviz, bann keksoz ki'n dir lo deviz, ki ti en lot bann tenm mon kestyon. E mon pa santi pour dir sa speech in vreman reasir lepep Seselwa, e sa bann mezir ki pe ganny anonse, mon krwar i bezwen annan plis travay ki ganny fer lo la. E mwan, senserman, mon krwar ki i pou en lannen difisil, 2021 pou en lannen difisil, sa Nwel pou en Nwel ki pa parey. E mon krwar Seselwa la, sa ki enportan, se ki nou bezwen koste, nou bezwen solider, kanmarad, pour nou kapab overcome sa difikilte ki nou pe fer fas avek. Lo son kote, dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble in dir ki diskour Prezidan Ramkalawan i tous bann sekter enportan kot desizyon konkret i devret pe ganny pran. Msye Bernard Georges in dir ki sa bann desizyon ki'n ganny pran i neseser e apropriye. Se en diskour ki wide ranging, ki tous tou bann sekter enportan. E sa ki enteresan, se ki i annan desizyon ki'n ganny pran lo sakenn sa bann size preokipan. Mon krwar popilasyon Sesel ti pe ekspekte ki i ava annan serten desizyon ki pe ganny pran, e nou pa'n dezapwente. Lo sak size ki'n ganny aborde, i annan desizyon konkret ki'n ganny pran. Serten dimoun pou kontan, serten dimoun pa pou kontan, me mon krwar ki tou sa bann desizyon, se bann desizyon ki ti neseser e ki ti apropriye e ki byen ki zot in ganny pran. Msye Georges, i annan sa laspe kot dimoun ki annan son forex i kapab fer vini transpor. Petet bokou dimoun pou demande a sa moman la, petet akoz pa pran sa forex, met dan lekonomi. Si ou pou dir avek dimoun ki annan forex ki zot pou fer avek zot forex, ou pe kontrol marse forex. E Gouverner Labank Santral in dir ki pei pa pe war li a sa moman apropriye pour kontrol forex, pour dir ki ou kapab fer avek ou forex, ki ou pa kapab fer avek ou forex. Alor, sa i al dan sa menm sa laliny. Si i annan en ban lo lenportasyon veikil, parey ti annan, ki ou pa kapab servi forex pour fer vin en veikil. Sa i en fason pour dir ou ki mannyer ou pou servi ou forex. I pa konmsi ki ou pe pran forex ki ou ti pou kapab fer en keksoz lot avek, e prezan fer vin en loto. Nou bezwen fer sa distenksyon. Si pei napa ase deviz, Petet sa bann dimoun ki annan zot kont forex, akoz pa swap, mon donn ou roupi, ou kapab donn nou sa deviz, nou met dan lekonomi pei e nou fer vini bann komodite esansyel ki pei i bezwen. Wi, me le moman ki ou fer sa, se ki ou pe kontrol marse forex. Ou bezwen les dimoun fer sa ki zot anvi avek zot forex. E Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen. Lo progranm i annan Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, ek Minis pour Finans ek Planifikasyon Ekonomik, Naadir Hassan, ki pou fer en deklarasyon. Sesyon pou konmanse apartir 9 er bomaten. Disiplin e ranforsi nivo ledikasyon dan bann lekol i de pwen for ki Minis responsab pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in fer resorti pandan son vizit kot lekol primer e segonder Anse Royale ozordi. Minis Valentin in dir ki zot pou osi ekout pwennvi bann ansenyan. Sa i premye dan en seri vizit ki i pou fer dan bann lekol. In osi fer kler ki in zis swazir detrwa lekol pour son delegasyon vizite. Koman sa va? Byen, mersi. Be ou, koman sa va? Tre byen, mersi. Premye landrwa ki Minis pour Ledikasyon ti vizite ti lakres Anse Royale, kot Minis ti osi enterakte avek ansenyan pour diskit lo bann diferan plan pour lekol. Nou kapab dir nou pe fer zis nou nouvo lekol la. Dokter Valentin ti osi fer vizit kourtwazi dan bann diferan laklas kot lekol primer. E la ankor, in koz avek zanfan e ansenyan. Son vizit ti konsir kot lekol segonder Anse Royale, kot in eksplik priyorite Minister Ledikasyon. Nou lanfaz i pou lo disiplin, performans akademik, teknik e vokasyonnel, e osi nou pe anmenn en nouvo vizyon ki mannyer nou vwar laprantisaz an servan teknolozi. Byensir, lezot keksoz ki nou anvi ki nou atenn atraver sa, petet sa nouvo faz ki nou pe antre ladan, nou anvi ki lekol i pran kontrol lo son devlopman, i pran kontrol lo byennet bann zanfan, i pran kontrol lo laprantisaz. E dan Minister Ledikasyon, nou pou fer ki sa i arive. E nou pou ekip lekol, nou pou donn preparasyon, donn formasyon pour ki sa i arive. Kot segonder, ti annan plis enteraksyon, kot la Minis Valentin ti kapab menm partisip dan en laklas matematik. This triangle. Why? Because our sides are equal. Three equal angles. Wonderful. Minis Ledikasyon in toudilon met lanfaz lo en o nivo ledikasyon e fer lekol vin en landrwa pli gou. Nou pe dir ek bann paran, nou osi nou annan sa volonte pour war zot zanfan progrese. Nou osi nou annan sa volonte pour fer ki bann problenm, bann defi i ganny efase. Par egzanp, bann defi disiplin, nou bezwen koz lo disiplin, akoz sa i keksoz ki agas bokou dimoun. E nou bezwen fer sir ki disiplin i vin en keksoz, lekol i vin en landrwa ki gou pour travay, i gou pour aprann. Alor sa i pou enn nou misyon prensipal. E apartir sa, akoz nou krwar ki si disiplin i an plas, otomatikman bann lezot keksoz i tonm an plas. Dokter Valentin in dir ki Minister Ledikasyon pou bezwen etabli en o nivo kominikasyon avek bann ansenyan. I pou annan bann fason ki bann konsern bann ansenyan, lavwa bann ansenyan pou ariv kot nou dan Minister Ledikasyon, sa nou pou rod bann fason. Me sa ki enteresan, mon pe fer sa bann vizit kot bann lekol, bann lekol ki nou'n selekte, napa okenn kriter ki nou'n selekte. I paret ki nou'n pik bi. Nou'n pik bi, e nou dir annou rod enn dan sid, nou'n ganny enn dan sid, Anse Royale. Napa okenn kriter lapreferans ki nou'n fer, nou'n swazir, nou pe fer sa bann vizit san okenn kriter. Sa i premye dan en seri vizit ki Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, pe fer. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in osi kontinyen son bann vizit familyarizasyon bomaten kot Departman Transpor Later, in demann zot pour konsider posibilite entrodwir lezot kalite sistenm transpor ki pli efikas. Minis Derjacques ti pe koz pandan son vizit kot sa departman ki sitiye kot batiman Quadrant anvil. In osi adres sa size mank mendev kot sa departman. Pandan son vizit kot Departman Transpor lo Later, Minis pour Transpor Anthony Derjacques ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Patrick André, e Komisyoner Transpor lo Semen, Wilson Denis. Minis Derjacques ti fer en tournen dan diferan seksyon sa departman pour konn en pe serten defi ki zot pe rankontre. Enn bann defi ki Msye Denis ti met a latansyon minis, se nesesite pour etabli en sistenm pli efikas konsernan lamann ki piblik i bezwen peye konsernan bann lofans trafik. Nou annan bokou bann defayans akoz nou pe gete ki nou donn bokou fixed penalty. Me selman lakantite ki peye, prezan lakantite ki ankour osi, i minim. So, sa nou eseye avek departman, avek Traffic Warden fer en seksyon prosekisyon. Dan son vizit, Minis Derjacques i dir konstate ki i annan en mank travayer kot Departman Transpor lo Later pour sa departman kapab vin pli efikas dan son travay. I annan en kantite bann zenn travayer ki ankor ki lo sa bann schemes parey URS. Apre i annan bann, akoz sa freeze, i annan en gran mankman travayer dan sa minister. Mon konpran i annan bann problenm ekonomik, selman an menm tan pour sa departman fonksyon 100 lo 100, nou pou bezwen ariv en letan kot sa bann ki lo schemes i ganny konfirmen e bann vacancies i ganny filled up, akoz sa minister i esansyel pour tou mouvman lo transpor lo later Sesel. Konsernan son plan pour abord bann problenm ki annan pour fer avek semen, sirtou trafik, Minis Derjacques i dir in annan en pe amelyorasyon dan serten landrwa, parey dan lavil, me Divizyon Transpor lo Later i bezwen travay lo en plan a long term pour rezoud sitiasyon dan Sid Mahé, sirtou dan devlopman bann pti semen. I ti osi demann Departman Transpor lo Later pour konsider lezot form sistenm transpor ki pli efektiv. Mon konsyan ki Seselwa osi enterese konnen ki pou arive long term, ki pou arive ek bann nouvo semen, espesyalman dan South pour vin Victoria. Si i annan en plan pour nouvo semen, si i annan plan pour bann different lanes, kekfwa i ava annan en plan pour en marine connection Anse Royale pour Victoria atraver ferry service. Savedir, mon ti ava kontan demann bann travayer konmans egzamin bann posibilite transpor, lot kalite transpor, e ki mannyer nou pou fer lavi Seselwa vin pli fasil. Sak Seselwa, ler zot sorti dan South pour vin dan North, zot perdi 1 erdtan lo semen, kot zot in kapab perdi kekfwa 20 minit. Sa 40 minit i enportan pour nou lekonomi, pour nou menm, pour nou stress level, pour nou lasante, e pour nou annan en standar lavi en pe konfor, plis konfor. Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Msye André, ti osi enform Minis ki zot dan prosesis pour donn non bann nouvo semen. I dir sa en proze ki zot pe fer konzwentman avek Departman Gouvernman Lokal ek Servis Lapos, lefet ki byento zot pe al entrodwir en sistenm ladres postal. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in konmans ekout levidans dan ka lanmor Marc Lespoir ki ti arive an 1995. Se son manman ek son ser ki'n anmenn sa ka devan komisyon. Sa ti le sel nouvo ka ki'n pas devan komisyon ozordi. Larestan ti bann temwen ki ti'n vin donn levidans dan ka ki sa komisyon ti'n deza konmans ekoute. Se avek bokou sagrinasyon e fristrasyon ki Madanm Marie Lespoir ek son fiy Bernadette Lespoir ti rakont zot tourman swivan lanmor zot pros Marc Lespoir, ki ti arive Grand Police an 1995. Dan son temwannyaz, Madanm Marie Lespoir i dir ki son garson Marc ti pe fini en santans 15 an prizon pour vyol, ki i dir i ti'n ganny kondannen malapropo. I dir ki ti reste li zis 4 zour pour li fer, letan i ti ganny fizye amor. Madanm Lespoir i dir ki i pa'n zanmen ganny okenn leksplikasyon akoz e ki mannyer sa lensidan ti arive. Malgre in perdi son santans, in perdi son fot, mon pa konnen. Ou'n kondann li, i ti al byen, ou ti a rann mwan li byen. I ti montre laba dan son de lipye, me ler i ti sorti laba, i pa ti sorti dan son de lipye, lanbilans ki ti anmenn li. Zot ti touy li, tap li. Sa Gappy ti dir koumsa met li dan kaso. Bann prizonnyen ti revolte. Ti dir nou pa pou kapab met sa boug dan kaso, zot in bles li, anmenn li lopital. Ladan menm ler zot ti'n fini touy li, msye ti'n al Marengo, ti envit mwan kot li, Belo. Mon ti al Belo avek enn mon fiy. An arivan laba, i ti dir ek mwan koumsa, eskize, i pa ti la ler lensidan ti arive. I pa kapab dir mwan ki mannyer sa lensidan ti arive, akoz li pa ti la. Msye ti'n al, ler mon ti dir ek li pour dir mon garson, li menm, li mon pli gran garson ki ti pe ed mwan. I ti donn mwan en bal diri avek en galon, en fer blan delwil, avek en karton dile. I ti donn mwan sa konman konpansasyon pour mon garson. Madanm Lespoir i dir ki se avek led dirizan parti UO sa letan, Msye Ramkalawan ek Msye Ferrari, ki i ti kapab ganny lekor son garson pour antere. I dir ki ziska ozordi, i pa ankor kapab get portre lekor son garson. Ser Marc, Bernadette Lespoir, i dir ki ti napa okenn lazistis pour sa ki ti arive. Ti al ankour, pas ankour, zafer i dismiss la menm. Pa'n zanmen ni ale pour fer okenn envestigasyon ni nanryen, zafer in dismiss la menm. Kantmenm ti a kondann li 2 an, 3 an, ti ava fer nou leker, nou fanmir ti a tonbe. Me pa'n kondann li ni 2 an, ni 3 an li. Deswit i dir li i lib. Akoz in touy mon frer parey en lisyen. Akoz in pa'n touy li en kout bal fizi li, in touy li 12 kout bal fizi. Lefet ki lafanmir Lespoir pa ti ganny okenn leksplikasyon lo sirkonstans sa lensidan, zot pe demann sa ki annan lenformasyon pour vin devan. Pli boner bomaten, se ansyen zofisye lapolis, Tite Morin, ki ti vin donn son temwannyaz devan sa komisyon, dan ka Msye Jean Dingwell, ki ti ganny detenir e kestyonnen lo son lenplikasyon dan latak mersener an Novanm 1981. Msye Morin in rekonnet temwannyaz Msye Dingwell ek son madanm ki'n deza pas devan komisyon, e i dir li ti fer sa lenterogasyon an akor avek formasyon ki ti'n gannyen e an liny avek lalwa e lord sa letan. I ti ganny kestyonnen diferan ler, aswar, lizour. Mwan e mon koleg, ler sa mon koleg ti la, nou ti tough. E ler nou ti kestyonn li, nou ti point out pour dir in fer bann inconsistencies, menm si i pa'n fer inconsistencies, se pour met sa bann presyon pour fer li koz laverite. Nou pa ti montre fizi lo li, nou pa ti fer okenn injury lo li, nou pa'n threaten pour fer okenn keksoz, konmkwa pour nou dir li, se pa ou pou perdi ou lavi, ou pou disparet, or anything like that. Me mwan, mon ti enplimant lalwa ki ti egziste dan pei sa letan. Mon pa ti dan pozisyon mon kestyonn sa lalwa, piske lalwa ti ganny fer, sa order ti ganny fer par Prezidan, anba en lalwa ki ti egziste avan legzistans Premye Repiblik. Lot sesyon piblik ti apremidi kot komisyon in ekout temwannyaz Jason Hoareau ki ti'n vin donn levidans dan ka Brian Anakoura, ansyen zofisye gard lakot ki dan bann letan eleksyon an 2001, i ti ganny detenir kordgard, answit transporte Grand Police pour 9 mwan ziska ki son kontra ti fini. Dapre lenformasyon, Msye Hoareau osi ti pas dan menm sitiasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleyans pour Lerwa Bahrain, Lerwa Hamad bin Isa Salman Al Khalifa, sa swivan lanmor Prens Khalifa bin Salman Al Khalifa, Premye Minis Bahrain. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir dan sa moman lapenn, i eksprim son senpati profon lo non gouvernman ek pep Seselwa, sa anver lafanmir Prens Al Khalifa, gouvernman ek lepep Wayonm Bahrain. Prezidan Ramkalawan in dir ki bokou pou rapel li konman en dirizan egzanpler ki'n fer kontribisyon remarkab dan sikse e reisit Bahrain. Lasosyasyon bann ners, NAS, in reelekte Madanm Rosie Bistoquet konman zot prezidan pour peryod 2020 a 2022. Bann ners ki'n anrezistre in osi elekte zot nouvo komite egzekitif pour en lot manda 2 an. Sa ti Vandredi pase, me akoz sitiasyon COVID-19, serten bann manm, sirtou bann ki pe travay dan swen e servis prevansyon, ti vot atraver zot reprezantan. Sa i an akor avek regilasyon NAS. Lasosyasyon ners in profit sa lokazyon pour remersye son bann manm pour zot bon performans pandan sa dernyen 2 an. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.